Goodemorjes. Freit wada en june Med to sennen. Gott sien Wuat mettodeelen. Ekj jleew, hee haft wada waut reed jemoakt fa ons vondoag von sien Wuat. Ekj hab vondoag jeräakjent äwa een Poat von Johanes Kapitel 9 to gonen. Un waut Pastor Piet aul räden deed von Psalm 146, daut pausst soo fein met bie, woo Gott de Blinje de Uagen opmoaken deit. Soo, wan jie june Bibel met haben, dreit wellich no Johanes Kapitel 9. Daut es daut Evangelium Johanes. Un ekj jleew nich, daut wie vondoag woaren doa gaunz derchkomen met daut gaunz äwagonen. Ekj woa doawäajen daut gaunze Kapitel äwaläsen. Un dan woa wie lota no de ieeschte 12 Varsch kjikjen. Sajcht, aus Jesus verbie jinkj, sach hee eenen Maun, dee blint jebuaren wia. Siene Jinja fruagen am: Liera, wäa haft jesindicht, dis Maun ooda siene Elren, daut hee blint jebuaren es? Jesus säd: De Maun es nich doavon blint, daut hee ooda siene Elren jesindicht haben, oba doawäajen, daut Gott siene Woakjen aun am ver dän Dach komen sullen. Soo lang aus daut äwa Dach es, soo lang aus daut noch äwa Dach es, mott wie däm siene Woakjen verechten, dee mie jeschekjt haft. Eene Nacht woat komen, wan kjeena woat oabeiden kjennen. Soo lang aus ekj en dise Welt sie, sie ekj daut Licht fa dise Welt. Aus hee dit jesajcht haud, spieech hee opp de Ieed un rieed een Schmäasel aun un läd daut opp de Uagen vom Blinjen. Un hee säd to am: Go nom Siloa-Wota un wausch die doabennen. Siloa meent jeschekjt sennen. De Maun jinkj un wausch sikj un kjeem trigj un kunn seenen. Siene Nobasch un dee, dee am verhäa hauden prachren seenen, fruagen dan: Es dit nich de Maun, dee doa jeweenlich saut un prachad? Eenje meenden, daut hee dee wia, aundre säden: Nä, dee likjent däm mau bloos. Hee selfst oba säd: Ekj sie dee. Dan säden see to am: Woo sent die de Uagen opjegonen? Hee säd to an: Een Maun, dän see Jesus nanen, muak een Schmäasel un läd mie daut opp de Uagen un säd to mie, ekj sull nom Siloa-Wota gonen un mie wauschen. Ekj jinkj un wausch mie, un dan kunn ekj seenen. Dan fruagen see am: Wua es de Maun? Hee säd: Ekj weet nich. Dan brochten see dän, dee ieescht blint jewast wia, no de Farisäa. Daut wia aum Sabat, aus Jesus daut Schmäasel aunrieed un däm Maun de Uagen opmuak. De Farisäa fruagen am, woo hee doatoo jekomen wia, daut hee seenen kunn. Un hee säd to an: Hee läd mie Blaut opp de Uagen, ekj wausch mie un ekj kunn seenen. Eenje Farisäa säden: Dis Maun es nich von Gott, wiels hee helt nich dän Sabat. Aundre säden: Woo kaun een Sinda soo een Wundatieekjen doonen? Dan jeef daut doaräwa eene Spoolunk mank an. Dan säden see noch eemol to dän blinjen Maun: Waut hast du von däm to sajen, dee die de Uagen opjemoakt haft? Hee säd: Daut es een Profeet. De Juden jleewden daut noch nich, daut hee wia blint jewast un nu seenen kunn, bat see dän Maun siene Elren komen leeten. See fruagen an: Es dit jun Sän, von däm jie sajen, daut hee blint jebuaren wia? Un woo kjemt daut, daut hee nu seenen kaun? De Elren säden: Wie weeten, daut dit ons Sän es, un wie weeten uk, daut hee blint jebuaren wort. Oba woo daut kjemt, daut hee nu seenen kaun, ooda wäa am de Uagen opjemoakt haft, weet wie nich. Froacht am, hee es oolt jenuach, lot am fa sikj selfst räden. Siene Elren säden soo, wiels see sikj ver de Juden ferchten deeden. De Juden wieren sikj aul doaropp eenich jeworden, daut see jiedrem, dee Jesus aus dän Christus aunerkjand, ut äare Judenschool rutsteeten wudden. Dit es wuarom siene Elren säden: Hee es oolt jenuach, froacht am. See leeten dän Maun, dee blint jewast wia, toom tweeden Mol komen un säden to am: Jeff Gott de Ea. Wie weeten, daut dis Maun een Sinda es. Hee säd: Auf hee een Sinda es ooda nich, weet ekj nich. Oba eent weet ekj: Ekj wia blint un kaun nu seenen. Dan fruagen see am: "Waut deed hee aun die? Woo muak hee die de Uagen op?" Hee säd: "Ekj säd junt daut aul eemol, un jie horchten nich. Wuarom well jie daut noch eemol hieren? Well jie uk siene Jinja woaren?" Dan schempten see äwa am un säden: "Du best sien Jinja, wie sent Moses siene Jinja. Wie weeten, daut Gott to Moses jerät haft, oba wäajen disem, wie weeten nich mol, wua hee häakjemt." De Maun säd: "Daut es doch oppfaulent. Hee haft mie de Uagen opjemoakt, un jie weeten nich, wua hee häakjemt. Wie weeten, daut Gott nich opp Sinda horcht. Hee horcht no soone, dee gottesferchtich sent un sienen Wellen doonen. Noch haft niemols wäa jehieet, daut eenem Blindjebuarnen sent de Uagen opjemoakt worden. Wan dis Maun nich von Gott wia, kunn hee uk nuscht doonen." Doatoo säden see: "Du best gaunz en de Sind jebuaren un west ons belieren?" Un see staden am rut. Jesus kjrieech daut to hieren, daut see am rutjestat hauden. Un aus hee am funk, fruach hee am: "Jleefst du aun dän Menschensän?" De Maun fruach: "Herr, wäa es dee? Saj mie daut, daut ekj aun am jleewen kaun." Jesus säd: "Du hast am jeseenen. Un dee, dee hia met die rät, daut es dee." Dan säd de Maun: "Herr, ekj jleew." Un hee bäd am aun. Jesus säd to am: "Ekj sie aus Rechta en dise Welt jekomen, daut de Blinje seenent woaren un daut de Seenende blint woaren." Eenje von de Farisäa, dee bie am wieren, hieeden am dit sajen un fruagen: "Waut, sent wie uk blint?" Jesus säd: "Wan jie blint wieren, wudd jie nich schuldich sennen. Oba nu daut jie väajäwen seenen to kjennen, blift junt de Schult." Soo, hia es Jesus krakjt ut däm Tempel rutjekomen, soo aus et en 8. Kapitel sajcht. Doa wieren de Juden gaunz reed am aul to steenjen. Doa haud hee met dee aul een bät jerät. Un soo fuaz aus hee rutkjemt, finjt hee disen blinjen Maun. Un hee haft uk em Senn, daut hee dän krakjt dän Dach woat säajnen. Un ea wie wieda gonen, well ekj ons bloos denkjen halpen, waut de Uasoak von daut Evangelium Johanes Buak jeschräwen es, wuasoo daut es jeschräwen. Johanes sajcht ons daut en daut 20. Kapitel, Varschen 30 un 31. Sajcht, Jesus deed noch väl aundre Tieekjens fa siene Jinja, dee nich en disem Buak jeschräwen sent. Dise oba sent jeschräwen, daut jie jleewen kjennen, daut Jesus de Christus, Gott sien Sän es, un daut jie derch dän Gloowen en sienen Nomen daut Läwen haben. Johanes sajcht ons hia een poa Dinja. Daut ieeschte es, daut Jesus väl Tieekjens un Wunda deed fa siene Jinja. Fuaz en daut näakjste Kapitel, en 21. Kapitel, Johanes 25. Varsch, sajcht hee: "Doa sent noch väl aundre Sachen, dee Jesus jedonen haft. Ekj näm aun, wan dee aula eent nom aundren wudden oppjeschräwen woaren, de Welt wudd nich Rum haben fa aul de Bieekja." Soo väl Wunda deed Jesus opp Ieed en siene korte 3,5 Joa opp Ieed. Wua emma hee han jinkj, worden Menschen äare Läwes gaunz veendat. Un daut tweede Dinkj es, daut aules, waut hee opp de Ieed deed, sull doatoo bewiesen, daut hee werkjlich Gott sien Sän wia. Wua de Juden soo väl Joaren hauden opp jehopt. Un aules, waut et brukt, daut Läwen to haben, daut eewje Läwen to haben, wia dän Gloowen aun am. Johanes 14, Varsch 6 sajcht Jesus to Thomas: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Soo waut en aule Profeeten ea wia jeschräwen verhäa, daut es aules en Jesus erfelt. Un dit gaunze Kapitel, daut haundelt sikj bloos opp een von de Wunda, waut Jesus deed. Dis Maun wia von Jeburt aun blint jewast. Un doa sent een poa aundre Städen, wua hee uk blinje Menschen heelen deed, oba dit eene Stekj hia es besonda, wäajen dis Maun wia von Jeburt aun wia hee blint jewast. Vondoag dän Dach see wie veleicht nich soo väl blinje Menschen aus doa dan to dee Tiet wieren. Ekj laus een bät, woo väl blinje Menschen doa vondoag dän Dach sent. Un ekj funk daut, daut sajcht, von 10.000 Menschen sent doa onjefäa vea Menschen von 10.000 waut doa blint sent. Soo daut wieren von 8 Billion Menschen, ekj jleew, ekj tald mie soo äwa, doa sent doa wäajen 2.3 Million Menschen waut doa blint sent. Aus doa dan mea jewast sent aus nu, daut weet eena nich. Oba aundre Krankheiten wieren doa dan mea, un doa wia dan uk weinja waut dee doamet kunnen doonen. Soo goot mäajlich sent doa dan mea jewast. Un von dan aus Adam un Eva de ieeschte Sind begonen deeden en 1. Mose, von dan aun es Krankheit en de Welt jewast. Un Menschen hauden von wieda noch emma must lieden. Wie läsen em Oolen Testament uk foaken von woo Menschen lieden musten. Von Leprakrankheit, von lome Menschen. Un uk väl von blinje Menschen es en de Schreft to finjen. Oba em Oolen Testament sitt eena sea weinich daut Menschen jeheelt worden. Dee sent mol, ekj kaun nich gaunz jetalt, oba waut ekj bloos hastich finjen kunn, sent bloos een poa Mol waut Menschen jeheelt worden derch een Wunda, soo aus dit. En 4. Mose Kapitel 21, doa schekjt Gott Schlangen mank de Israeliten. Dee wieren doa en de Wiltnis ut Ägipten rutjekomen. Un Gott jeef an aules waut dee fälen deed, Mana toom äten, Wota ut Steena toom drinkjen. Un dee fungen aun to grunzen doaräwa. Dan schekjt Gott Schlangen mank an, daut väle von dee storwen doaderch. Un Gott sajcht dan to Moses, daut hee saul eene bronsne Schlang moaken. Un dee opp een Pol nopp saten, daut wan de Menschen doa nopp kjikjen, daut dee dan wudden jeheelt woaren. Un dit wia uk daut ieeschte un eent von de Bilda, woo Jesus wudd oppjehowen woaren. Un daut wie derch dän Gloowen aun am kunnen daut eewje Läwen haben. Un en 2. Kjennichs Kapitel 5, doa woat Naaman von Gott derch Elisha jeheelt. Hee haud Leprakrankheit. Un dan en 2. Kjennichs Kapitel 20, de Kjennich Hesekia, dee sull doa stoawen, Gott haft am daut jesajcht. Un doch heelt Gott am doa un sajcht, daut hee am noch eemol 15 Joa woat loten läwen. Un dan sent doa een poa Frues, waut eena kunn kjikjen, woo dee jeheelt worden. Soo aus Hanna, Sara, Abraham siene Fru. Un dan em Nieen Testament Elisabeth, Johanes de Deepa siene Mame. Dee kunnen ea nich Kjinja haben, waut Gott dee ieescht heelen deed. Oba väl mea aus dit es doa nich em Oolen Testament to finjen von Heelen. Oba aus Jesus ieescht 30 Joa oolt es un aus hee ieescht aunfangt met sien Ministry, dan sent doa Wunda opp Wunda. Mea aus doa to talen sent, sajcht Johanes hia. Un daut jratste Wunda, waut passieren kaun un waut hee aun Menschen deit, es onse jeistliche Uagen optomoaken. Daut deit hee derch sien Wuat, soo aus wie hia seenen doonen, met dee poa Wieed un daut, waut hee to disen Maun sajcht. Jo, dee moakt dän siene opp iernste Uagen hia op, daut hee seenen kaun. Oba soo aus wie lota seenen doonen, hee kjricht väl mea to seenen aus de Juden äwahaupt doonen. Dise Wunda wieren, kunnen uk nuscht aundasch jenant woaren aus Wunda. De Juden, dee proowden välmol dit to unjasieekjen, soo aus dee hia uk doonen, un dit to nuscht to moaken. Oba dee kunnen daut eefach nich to nuscht moaken, daut et nich Wunda wieren. Un see worden wäajen dit emma dolla un dolla. Jesus openboat sikj hia aule Dach mea un mea. Hia en daut 9. Kapitel haben de Juden aunjefongen, am jäajenaun to sennen. En daut 8. Kapitel uk aul. Un hee es noch mau jrod rutjekomen ut dän Tempel. See wullen am doa aul steenjen. Un fuaz finjt hee wada wäm toom heelen un toom siene jeistliche Uagen opmoaken. Un soo aus hee en daut väaje Kapitel uk sajen deit, en daut achte Kapitel sajcht hee, daut hee es daut Licht von de Welt. Un hee well uk Licht sennen to Menschen, wua daut diesta es. Hee well seenen moaken, dee doa blint sent. Hee well halpen, dee sikj selfst nich halpen kjennen. Un hee well jleewen moaken, dee mank de Schreftjelieede kjeene Hopninj fungen. Soo dise Menschen, dee wieren de Schreft von däm Oolen Testament goot jelieet. Oba doch, soo väl Dinja von däm Oolen Testament, dee kunnen daut nich seenen, daut Jesus aul dise Dinja erfellen deed. En Jesaja Kapitel 42, Varsch 6 un 7, sajcht et, soo steit von dän komenden Messias: Sajcht: Ekj sie de Herr, un ekj deed daut Rajchte, aus ekj mie die beroopt. Ekj hab diene Haunt jehoolen un die jeschitzt. Derch die woa ekj eenen Bunt met de Menschen moaken. Un du woascht een Licht fa de Velkja sennen. Derch die woaren de Blinje to seenen kjrieen. Un dee, waut em Jefenkjnis sent, frie jeloten woaren. Soogoa dee von em diestren Kjalla. Dit es, wuatoo Jesus jekomen es. Un Jesus sitt disen Maun hia fuaz un well am met dit säajnen. Siene Jinja, dee sagen am uk, oba dee sagen am nich soo aun aus Jesus deed. De Jinja haben veleicht väl von de Juden aul jelieet. See wieren reed, eene Froag to stalen, oba ekj weet nich, aus see reed wieren, am to halpen doa. De Juden wia daut goot jelieet, daut see sullen fa soone, dise Menschen sorjen. See wisten, daut aules, waut see hauden, wia von Gott jeschenkt, wia daut jeschonken von Gott. Un Gott velangt, daut eena eenem siene Henj saul groot ophan fa soone, waut lieden motten. En 5. Mose Kapitel 15 sajcht et, es dit von de Oame mank de Israeliten: Wan jie en daut Launt sent, waut de Herr jun Gott junt jeft, un doa een Israelit es, dee Noot litt, dan sell jie nich jun Hoat jäajen am hoat moaken un am nuscht jäwen. Jie sellen väl leewa jensich sennen un am lieen, waut am fält. Krakjt endoont von waut. Woat junt doafäa, daut jie nich Orrajcht doonen un aules trigjhoolen, wiels jie weeten, daut daut säwende Joa, daut Entlotungsjoa, dicht bie es. De Mensch woat dan däm Harn aunroopen un jie woaren Schult opp junt brinjen. Jie sellen mildjäwrich sennen un nich em Hoat aufjenstich bliewen. Wan jie däm Harn, junen Gott, jehorchen woaren, woat hee junt doafäa säajnen en aules, waut jie doonen. Doa woaren emma Oame em Launt sennen. Doawäajen saj ekj, siet mildjäwrich to junen Brooda, dee oam ooda schlajcht auf es. Un dan en Jesaja Kapitel 32, Varsch 6, sajcht daut, de Schosel rät soont, waut nich toop helt. Un hee nemt sikj väa, waut orrajcht es. Hee eeft een gottlooset Läwen. Hee sajcht soont äwa däm Harn, waut nich soo es. Hee lat de Hungrije hungrich bliewen un helt Wota trigj von dee, waut darscht. Oba soo aus Jesus aul foaken ea jesajcht haud, un soo aus Gott derch de Profeeten uk säd, hundade Joa verop, daut de Juden, dee ieeden Gott met de Leppen, oba äa Hoat wia wiet auf von am. Soo, Jesus haud am hia kunt met een bät halpen, daut hee een bät wieda kunn. To dise Tiet Menschen kunnen nich gonen schaufen soo leicht. Un daut wia väl schwanda von dee aus mau vondoag dän Dach. Un soo aus wie lota seenen, Menschen, dee dochten, dee kjanen disen Maun goot. Dee hauden am aul foaken jeseenen. Dee saut doa veleicht foaken bie dän Tempel. Un doch froagen de Menschen lota, aus daut opp iernst de Maun es, waut doa ea haud jesaut un jeprachat. Oba dis Maun haud sikj nich kunt denkjen, waut hee vondoag wudd bejäajnen. Doa sent noch een poa aundre Städen, wua Soo aus ekj ieescht säd, wua Jesus Menschen deed heelen von Blindheit. En Matäus Kapitel 9, Varsch 27, doa bejäajent Jesus twee blinje Mana, waut no am komen un am prachren doonen un froagen, aus hee an woat heelen. Un dee sajcht dan to dee, no dän Gloowen, waut see haben, woaren see jeheelt woaren. Un doamet woaren dee dan jeheelt. Un en Markus Kapitel 8, doa brinjen de Menschen een Blinjen no Jesus, om am loten dän heelen. Hia oba es et noch soo aundasch. Dis Maun, soo aus et hia sajcht, dee roopt nich mol ut. Dee woat et veleicht nich mol aun, daut Jesus doa es. Oba Jesus sitt am. Un dit es uk een wundaboaret Bilt von ons aus Sinda. Wie jinjen uk onsen eenen Wajch en de Sind. Wie sagen nich opp iernst no Gott. Oba hee kjeem no ons un openboad sikj to ons derch sien Wuat. En Jesaja Kapitel 65, Varsch 1 sajcht daut von Jesus: "Ekj well mie befrieen loten von dee, waut nuscht fruagen. Ekj well mie finjen loten von dee, waut nich no mie sochten. Ekj säd: Hia sie ekj, hia sie ekj, to een Volkj, dee mienen Nomen nich roopten." Soo deed Jesus sikj bewiesen aun de Juden, wan dee uk nuscht von am weeten wullen. Eena sitt emma wada, daut de Mieeheit Jesus nich aunnemt. Un dan jeit hee no de aundre, waut op sent to am. Un de Jinja froagen dan Jesus dan fuaz ne Froag: "Wäa haft jesindicht, dis Maun ooda siene Elren, daut hee blint jebuaren es?" Un wan eena doa bloos no daut kjikjen deit, un eena froacht veleicht, wuarom wudden see soont froagen? Un dit wia dee uk jelieet von kjlien aun. Daut wan wäa wäajen irjent waut lieden must, daut wia wäajen irjent eene Sind, waut dee begonen hauden, ooda em Rajcht äare Elren. Daut es soo, daut aule Krankheit opp de Ieed von Sind kjemt, von de ieeschte Sind. Oba nich daut jiede Krankheit direkt krakjt von eene Sind kjemt. Wie kjennen daut seenen, wan veleicht wan een Maun ooda eene Fru Läwenstiet wudd Trubbel haben met Alkohol ooda met Schmieekjen, daut daut kunn Krankheit jäwen doaderch. Oba see nämen daut Rajcht, daut Rajcht von de Elren ooda de Grootelren jesindicht haben, daut dee dan wäajen daut lieden motten. Un de Schreftjelieede hauden dise Varschen von 2. Mose 20 oajch venomen, wua et sajcht: "Kjneet junt ver dee un deent dee nich. Ekj auleen sie de Herr, jun Gott, un met kjeenem aundren toop. Ekj bestrof de Vodasch äare Sinden aun de Kjinja, bat opp Grootkjinja un Uagrootkjinja, aun dee, dee jäajen mie schaufen." Un see denkjen hia uk krakjt dänselwjen Wajch aus Hiob siene Frind deeden. Aus Hiob soo lieden mott, siene Frind komen no am un see froagen am emma wada: "Waut hast du jedonen? Wuarom must du soo lieden? Wuarom must du diene gaunze Famielje velieren? Aul diene Kjinja? Wuarom setst du hia nu em Oaschklompen un best krank?" Un emma wada sajcht hee: "Ekj hab nich jesindicht." Un dee weet nich, wuarom Gott daut jedonen haft. Un Gott jeft am uk kjeenmol eene Auntwuat doafäa. Oba daut es nich wäajen irjent eene Sind, waut hee jedonen haud. Oba de Juden, dee hauden dise poa Dinja jenomen un see jleewden daut werkjlich. Un rajcht de Jinja deeden. Oba ekj jleew, om daut rajcht vestonen, es daut needich, daut wie emma aundre Städen enne Schreft uk kjikjen, om seenen, okay, waut meent daut opp iernst? Ekj jleew, wie vestonen daut, wan wie ons romkjikjen doonen, hia soo en onse Kultua hia en Canada, doa sent een Deel Sinden, waut Menschen begonen doonen. De Kultua haft Sinden. Un wäajen dise Sinden, wan dee von eene Generation bat de näakjste emma worden jedonen, daut de Sind dan emma doa mank es un schwanda es von lostokomen. Daut seenen wie mau mank onse Menschen, onse plautdietsche Menschen. Oba toom daut rajcht vestonen, hauden dee uk sullt no Hesekiel Kapitel 18 kjikjen. Waut Hesekiel doa sajen deed es, un mie wort daut kloa, waut de Har to sajen haud. Hee säd: Woo saj jie doch emma en Israel? De Elren haben sure Wienruwen jejäten, un de Kjinja äare Täne sent nich struf. Dit sajcht Gott de Har gaunz kloa: Soo sell jie en Israel nich lenja räden. Krakjt soo aus mie daut Läwen vom Voda jehieet, jehieet mie daut Läwen vom Sän. Mie jehieren aule Läwes. Deejanja, waut doa sindicht, es deejanja, waut stoawen woat. Oba Jesus sajcht hia, dit wia nich de Punkt von siene Lia. Leewa, dee säd, daut de Uasoak, wuasoo dee blint jebuaren wia, daut Jesus kunn hia een Wunda doonen aun am, waut eene väl jratre Meenunk haud, aus bloos dän siene Uagen optomoaken. Un hee wist daut uk, daut hee sikj must wieda un wieda openboaren, wäajen siene Tiet opp de Ieed wia mau kort. Vieede Varsch sajcht: Soo lang aus daut noch äwa Dach es, mott wie däm siene Woakjen verechten, dee mie jeschekjt haft. Un de Nacht woat komen, wan kjeena woat oabeiden kjennen. Opp väle aundre Städen sajcht Jesus, daut hee schaufen mott. Un daut hee daut doonen mott, waut Gott am doatoo jeschekjt haft. Hia oba sajcht hee, opp eene aundre Städ sajcht hee foaken: Ekj mott doonen, waut mien Voda sajcht. Hia sajcht hee wie to siene Jinja. Waut hee meent es, daut wan Jesus ieescht nich woat doa sennen, see sellen uk äare Tiet utnutzen, krakjt soo aus wie vondoag dän Dach sellen, daut Evangelium to vekjindjen. Nutzt de Tiet ut, waut jie han. Hia sajcht hee een Dach, oba waut hee doamet meent, es mea aus bloos een Dach. Wie han mau weinich Tiet opp de Ieed. Un wan wie hia opp de Ieed sent, sell wie daut doonen, waut Gott ons jesajcht haft. Soo lota woat et eene väl jratre Meenunk jehaut han to de Jinja. Un dan fuaz fangt Jesus dan aun. Hee twiewelt nich lenja un fangt disen Maun aun to heelen. De 6. Varsch, aus hee dit jesajcht haud, spieech hee opp de Ieed un rieed daut Schmäasel aun un läd daut opp de Uagen von dän Blinjen un säd krakjt, wua hee han gonen sull, om sikj to wauschen. Un wua Jesus am sajcht, daut hee sikj sull gonen wauschen, daut es daut nich fa Domheit. Em Oolen Testament woat Wota välmol bediet met een Säajen, daut Wota een Säajen es. Un Gott haud uk väle Fasten enjefieet fa de Juden. Un krakjt hia en daut 7. Kapitel es Jesus bie een soon Fast. Opp Plautdietsch wudd wie daut Loofboodenfast nanen. Daut es en daut 7. Kapitel. Un daut wia uk emma rom de Hoafsttiet, krakjt rom de Tiet, wua wie nu bennen sent. Un Gott säd to dee, dee sullen doa emma aun denkjen, woo hee fa an jesorcht haud en de Wiltnis fa de 40 Joa, met jenuach toom äten, uk Wota ut Steena. Un daut es uk krakjt, wuavon Jesus dan en daut 7. Kapitel sajen deed, daut hee daut Läwenswota es. De 37. Varsch, dee sajcht: Wäa darstich es, dän lod ekj en, no mie to komen un drinkjen. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut däm sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen. Hee deed doamet opp dän Jeist han, dän dee, dee aun am jleewden, nohäa kjrieen sullen. Oba ekj wunda, waut disen Maun dan soo hastich jehuarsom muak. Oba wan eena sikj opp iernst opp Menschen kjemmren doonen, un dee daut dan aunwoaren, daut eena waut romjeft om dee, sent dee väl, väl leichta reed. Un hee haud hia veleicht aul Hopninj, een bät Hopninj. Veleicht woat dit waut doonen. Veleicht woa ekj hia seenen kjennen. Veleicht haud hee uk een bät jehieet von Jesus, von aundre. Jesus haud aul waut Wunda jedonen. En Reema Kapitel 10 sajcht ons uk en Varsch 17: "Soo kjemt de Gloowen derch de Prädicht un de Prädicht von Christus sien Wuat." Soo veleicht deed de Jeist am hia een bät aunkloppen un am derch Jesus sien Wuat aul waut Gloowen jäwen. Am sent de jeistliche Uagen veleicht uk aul een bät opjegonen. Lota en dit Kapitel es et to seenen, daut hee doch mea venämen deed aus waut von de Juden von dit. Dit es de gaunze Uasoak, wuasoo Jesus disen Maun well bejäajnen. Nich bloos, daut hee dän siene Uagen kunn opmoaken, oba soo aus Jesus lota sajcht, daut hee jekomen es, de Blinje seenen to moaken un de Seenende blint to moaken. Un soo kjemt dis Maun dan uk seenen trigj. Oba jeseenen haud hee Jesus noch nich mol. Hee kjand am noch nich mol. Hee haud siene Stemm jehieet, oba jeseenen haud hee am noch nich. Un dan froagen siene Nobasch am fuaz, dee am verhäa hauden prachren seenen. Dee froagen sikj om sikj: "Es dit nich de Maun, dee doa jeweenlich saut un prachad?" Eenje meenden, daut hee dee wia. Aundre säden: "Nä, dee likjent däm mau bloos." Hee selfst oba säd: "Ekj sie dee." Daut es interessaunt. Dise Menschen hauden am hia, weet nich woo foaken aul jeseenen. Un nu daut hee seenen kunn, nu twieweln dee, nu wundren dee: "Es dit opp iernst dee? Ekj jleew nich, daut et dee es." Soo väl Dinja aus wie seenen un doch von aul de Dinja, waut wie seenen, woo väl Dinja seenen wie nich, mank de Dinja, nich? Daut es to bewiesen, daut dee noch dolla blint wieren aus dis Maun selfst. Dan fruagen dee am: "Woo sent die de Uagen opjegonen?" Hee säd to an: "Een Maun, dän see Jesus nanen, muak een Schmäasel un läd mie daut opp de Uagen un säd to mie, ekj sull nom Siloa Wota gonen un mie wauschen." Un dan fruagen see am rajcht: "Wua es de Maun?" Hee säd: "Ekj weet nich." Un nich met daut. Woo wudden dee jleewen, daut dee aul wudd weeten, wua Jesus wia? Hee weet, hee haft de Städ, wua hee nu jeit, haft hee noch mol toom ieeschten Mol jeseenen. Soo met dit Wunda haft Jesus disen Maun aul groote Uagen opjemoakt. Un nich bloos daut hee seenen kunn. Siene Wieed en de näakjste Varschen wiesen, daut hee jeistlich väl mea venämen kunn aus de Juden. Soo de Blinje, dee sitten nu un de Seenende, dee sent nu blint. Ekj docht bloos, daut wia sea interessaunt, dit Poat hia. Daut gaunze Kapitel es noch väl mea bennen. Fa vondoag woa ekj doamet schluten. Oba ekj hab noch jeräakjent, daut näakjste Mol äwa de Varschen noch wieda nenn to kjikjen. Oba de Welt es vondoag krakjt soo voll blinje Menschen, dee nich seenen. Wie wieren aula krakjt soo blint. Un ekj well daut metdeelen, waut fa een Säajen daut es, daut Gott eenem de Uagen opmoakt. Daut derch sien Wuat see wie, daut es derch dän Gloowen aun Jesus, daut wie jerajchtfoadicht sent. Daut es, waut daut Evangelium es. Daut wäa von Hoaten jleeft un met de Mul bekjant, dee woat seelich. Un onse Tiet, dee rant uk aule Dach auf. Un wie wellen krakjt soo aus dis Maun deed. Wie kjennen uk to Menschen sajen: "Ekj weet nich krakjt, waut et jeworden es, oba ekj wia blint un nu kaun ekj seenen." Jesus haft dit fa ons jedonen. Wua wudd wie sennen, wan Jesus ons nich haud krakjt soo bejäajent aus dis Maun? Wie sagen nich opp iernst no am. En dän Oolen Testament sajcht et opp eene Städ, wie aula soo Schop, wie jinjen onsen ieejnen Wajch. Oba Jesus kjeem un neem siene Sinden opp ons. Well wie toom Schluss noch bloos noch bäden. Voda, ekj dank die, daut du ons emma wada latst dien Wuat opmoaken un daut du ons dise Woarheit mol hast openboat. Wie weeten, daut ons Gloowen es jekomen von dien Wuat hieren. Un ekj bäd, daut du ons wieda wurscht säajnen, wan wie lota en dise Wäakj uk äwa dien Wuat denkjen. Wua wie die aule Dach bennen wonen. Un uk onse Tiet, dee du ons jefst, utnutzen, soo aus die daut jefelt. Herr, wurscht du jiedem eenen säajnen. Ekj dank die fa waut du woascht doonen derch dien Wuat. Ekj dank die, Herr, daut onse jeistliche Uagen kjennen opjemoakt woaren derch dien Wuat. Wuat wie kjeenmol opphieren, selfst pienich en dien Wuat auntokieken, om to seenen, waut du en ons Läwen uk noch west wieda oppdakjen, waut wie uk noch nich seenen kjennen, woo du noch wieda west aun ons schaufen. Herr, wurscht du en jiedem säajnen, en Jesus sienen Nomen. Amen.